Kei te tino hūrō te koroua o te tamaiti kua tohua nei ki te tūranga tuatahi mō tana whakatipuranga i te hākinakina tēnehi i Aotearoa nei. Ko te tino matainaina o te tamaiti nei kia tae atu ia ki Wimbledon ka pakeke ana ia, heoi tuatahi me kake ake ia i ngā kaupeka o te ara poutama kei mua tonu i a ia. Kei runga a Rāwhiti Williams i te huarahi tika ki te angitū. Kātahi nō tētahi o te whānau ka piki ki tērā taumata i roto i tētahi, tētahi mahi hākinakina. Nō reira kei te noho mīharo mātou engari kei te noho i roto i te wairua hūmārie. Ko te whānau Williams he whānau whai i te mātauranga, heoi he rerekē te kōrero mō Rāwhiti, nō tōna koroua tupuna tonu ana pūkenga tēnehi. He kaha tonu te koroua rā ki te tākaro tēnehi. Heke mai ki taku māmā, ko tana tamāhine. Ana heke mai tonu ki ahau, ā, heke tonu atu ki ngā mokopuna. Nō reira, akene pea. I te marama o Hui-Tangaru ka toa a Rāwhiti me tana hoa a Cameron Philpott i te whakataetae takirua mō tā rāua reanga. Me noho hūmārie i roto i wana mana whakataetae. Kaua whakahīhī, kaua whakaputa mōhio, ā, kaua whakaparahako tangata. Me noho tonu i roto i te wairua hūmārie. Ā, ahakoa kei tāwāhi te pae tawhiti i tēnei wā, arā noa atu ngā mahi hei whakaotinga māna. I Wimbledon, e ua, mā te wā tonu e whakaatu mai. Ā, kei konā nā moemoeā, but hoena, waiho ēnā ki te taha. Ko te mahi nui ko te whakatiki i nā āhuatanga kai mua i tōna aroaro. I tēnei wā kei roto ia i te kapa kei raro i te 14 ngā tau. Heoi anō, tērā pea ka tohua ia ki tētehi kapa ā-motu ka haere ki tāwāhi, tākaro ai. Anzac Pikia, Te Karere.